Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче чӑвашӗ, вырӑсӗ, тутарӗ тата ытти халӑх ҫынни ҫумма-ҫумӑн тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ. Мусса Джалилӗн вӑл вӑхӑтра ҫырнӑ Моабит тетрачӗсем хайлавне те тӗрлӗ наци ҫынни килӗштерет. Чӑвашсем ӑна халӗ тӑван чӗлхепе вулама пултараҫҫӗ. Кайрӗ вӑл. Кунта тек ҫук. Эп пӗччен-ха. Иртӗ каҫ. Иртӗ каҫ ӑна шеллет. Чулпан ҫӑлтӑр пек ҫиҫет. Вӑрҫӑ хирӗнче пӑшалпа ҫапӑҫнӑ. Каннӑ вӑхӑтра вара салтаксене хӑй сӑввисемпе хавхалантарнӑ. Фашистсен тыткӑнне лексен те тӑшмана парӑнман тутарсен паллӑ поэчӗ Мусса Джалиль. Совет Союзӗн Геройӗ Моабит тетрачӗсем циклшӑн Ленин премине тивӗҫнӗ. Чӑвашла вара ҫак кӗнекене чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай куҫарнӑ. Вӑл пирӗн тӑван ҫӗршыва сыхлакан, сыхлама вӗрентекен символ пулнӑ пирӗншӗн. Мӗнлерех ӑна юратмаллине, мӗнлерех уншӑн тӑрӑшмаллине, мӗншӗн мӗнлерех уншӑн тӑшмансемпе кӗрешӗве кӗмеллине вӗрентекен символ пулнӑ. Ҫавӑнпа паянхи ҫамрӑксемшӗн ҫак кӗнекене вуласа ҫак ҫын мӗнлерех ҫын пулма, мӗнлерех ҫын пулнине кӑтартакан произведени кун ҫути курчӗ. Эпӗ, паллах ӗнтӗ, Валерий Владимирович тепӗр хут сире ҫак ятпа саламласшӑн. Хусанта уйӑх каялла ҫак кӗнекен презентацине ирттернӗ. Чӑвашпа тутар икӗ туслӑ халӑх тӑванлӑхӗн ҫирӗплӗхне кӑтартма, Мусса Джалиль пурнӑҫӗпе пултарулӑхне аса илме, Валерий Туркайӑн ӗҫне мухтама наци библиотекинче те Тутарстанри тата Чӑвашри паллӑ литература тата культура ӗҫченӗсем чылаййӑн килнӗ. Вӗсем хушшинче Порфирий Афанасьев, Раиса Сарпи, Юрий Сементер, Тутарстанри ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Рафис Курбанов, Ренат Харис тата ыттисем те. Валерий Владимирович хайланӑ произведенисене питӗ нумай чӗлхене куҫарнӑ. Поэт хӑй те тӗрлӗ халӑх сӑввисене чӑвашла кӑларать. Презентацие килнисем ку чӑваш тата тутар халӑхӗшӗн пысӑк ӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.